chokchedetpo. Labang aron kalilo. Jongsi keklemdet do pulote labang alanglitum chokche apotlo si lake chokche abang ke sorkar pen kangsai ni aron an abang sai nangkokpo athe inut master lapen chowkidar abang lake chong pen nopak atenglo, lasi kacheprek thevolang, lasi laso abang ke klemlo pulote labang sorkar pen kangsai ni aron an abang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum CEM sir ke langdingjipo abang kali, athe alangli hodai tame quality education lo kacharli anat Karbi Anglong arat aphan aphrang nat keponji pusi kaita ningje kongvel, lasi alanglitum aphan ason dokok pulote ilitum alanglitum aphan kechokche adai pi pen alanglitum sorkar pen kangsai ni an abang kapangsai nangkok. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.